Lolita anasangputan na. Kinunana anabatadon ti panangluko, wenno pan nakikamalala ti asawa na. Nupay kasta. Kinuna ni Benito nga awan met ti ure asino a lalaki a nakita da, a nakarelasyon ni Lolita, kabayatan ti kawan ti Don. Nakapungtot lang ni Don Esteban iti dayta nga imbaga ni Benito. Iti papanda Don Esteban ken Benito iti away. Imbaga ni Ama Josep ti kasasad ti talon. Imbaga na amang rugi damanen nga agtalon para iti may kadwa pa nagaapit. Kalpasan dayta. Inyawis ni Don Esteban kada Ama Josep ken Benito ti ipapanda iti turod. Gaputan na patag ti pagsaritaan da. Ti may papan iti naikali agamang timbaga ni Don Esteban kadagiti dua. Ket itagagayem, adtuin ti tuloy ti nobela tayo anapauluan. El Uro con Sangre! No makita nida kayo ti sinyal na ibagbaga ti mapa, rogiyanan nida tayo tagkali. O anya, mayat nida kayo, Jose, Benito. Arreglado, senyor. Arreglado, senyor. Muy bien. Saan nagdanag nida kayo na dos? Dakil to na party, tiitad ni siya kada kayo. Pagyamanan niyo na senyor. Dayjay akinabak ng tisong bati karkararag ni Amarigrigat. Ay, agpaiso ti kinuna ni Ama Josep, senyor. Ala, kasjay nga ruden titulag. Sumangat nida tayo iti bantayin don bigat. Awan kayam, Josep. Senyor. Ikan ni siyak ni Sika iti maysa na kabalyo. Napagsakayan ni Sika iti papantay iti bantay. Ay, agpaiso, senyor. Si? Narigat met na nakasakay ni da kami kini Benito iti kabalyo. Kat magmagna ni Sika. Masapol nga damit kabalyo ni Sika. Agyamanak, senyor. Naimbag kaunay. Oh. Dayto iti pagsakay makabalyo into nagpabantay tayon, Ama Josep. Uy, ay nagguwapon ti itad na akabalyo. Agyaman ka, tadda kayat ni Senyor Ken ka, Ama Josep. No saan lang ataga po iti amaw, may papan iti naikali agaman. Jakla mamaatin nga ikan na kay iti kabalyo. Gusto ka, Benito. Agpaiso ka ti nga da naikali abalito. Ay, sus, agpaiso, Benito. No, agpaiso. Ket nakitam amismo, idi naikali. Kapay nga, adi mon malagip, ti eksakto na kay kalyan na. Adun, atawan tinapalabas, Benito. Ay, no siyak ti Sika. Sinapol kon tinakay kalyan na. Anya? Numabirukan tayo. Siyempre, kukwa ni Senyor Esteban. Ang mga no, awan to ti ibingay na kadata. Agdua-dua ka ni Don Esteban. Ay, agom ni Don Esteban, Ama Josep. No saan nga agom, saan kumangag laplapusanan ti kinabaknang na. Ken saan kayo kumamait nga agrigrigat aman nalon. Apayakas ta ti bagbagam, Benito. Gapot hamok ti burik ni Senyor Esteban. Wala niya pa ti burik ng ibagbagam. Isupay lang ti amom. Ti amo tayo. Wen, agpaiso. Ngem aglablabesan. Naagom launay. Bendrita. Da kayo matgayam, senyor. Adda ipaaramid yo. Kasarita ni siyak ni Sika. Maipapanitian niya, senyor. Tangay saanen nagsubli dagiti muchacha. Gila bandera kanti kosinera ni Sikan ti sumokal. Kapilitan matakastan, senyor. Tani, jakon makaawid iti balay ni. Gapo iti kaado ti trabaho dito i Villa. Gracias, Pedrita.
Tauray saan na mandar ni siya, ti panagtalinaed ni sika dito Villa. Kat saanen na agawid ni sika. Makitak met, kat kasapulan nyo ti agasika, so kadagiti kasapulan nyo, senyor. Saan na madanagan ni sika, Pedrita? At aumento ni sika. Doblen ni siya ti sweldo ni sika, nakadkadwa ni Benito, na agtrabaho dito Villa. Agyamanak, senyor. Bayan nyo, aramidag ti amin a trabaho. Kabailag ti trabaho dagijay dua amot tiyatya api manaw. Gracias, Pedrita. Ulit ni siya. Madoble ti sweldo ni sika. Kastamat ti sweldo ni Benito na esposo ni sika. Agyamanak unay, senyor. Maragsakan lakid din ni Benito, no ibagak dayta nga imbagayo, senyor. Nukasta, agyan kamutten dito Villa, Pedrita. Kapilitan, Benito. Sabagay, adamot basit akasla balay ko di talikodan ti Villa. Ken awan metlat ka balaytan, adamot ijay syudad dagiti anak ta. Wan nga, Rod. Dagijay man latarakan ko ababoy ti problema. Ila ko mun dagijay baboy mo. Babasit da pa'y mat. Kahit kasano nga Roden, kumutong dalaeng no di mo to maisapar ti mapan mangpakan kadakwada. Kasaritak ni senyor para iti dayta. Alah, makamuka, Pedrita. Total, si kamot tiag trabaho. Iso akita no kabala mo no saan. Ilako laengan ni sika dagiti taraken ni da kayo iti balayo. Kastati ko na ni Benito, senyor. Kayat ni siya, naagtalinaeden ni da kayo iti esposo ni sika dito Villa. Kayat ni siya, nabantayan ni sika ni Lolita. Apay, senyor. Kagura ni siya, ti traidor na esposa. Senyor. La traidora! Saan laki din na siya ti padre ti si Cogniso? At da kamalala ni Lolita. Senyor. Saan ka kumang agungat? Ngam, amang ano nagriro kayo? Manipod na pan kayo ija Espanya. Saan ang nagpaspasyar ni Senyorita Lolita? Uray na pan lako maijay kasa ni mamangnak at saan anapan ijay? Ni Senyora Agosta ti masansan a pumasyar ditoy. Makitan to no ipasngay ni iso ti sikugna. Makitan to. Senyor. Ala, ngalpasan ti saritan. Alaen ni sika dagiti amin nagargarat ni da kayo iti balayo. Agian ni da kayo iti basit na kasa ni Benito di talikod. Unak tumay tagas talangan ti aramidam bakag. Benito, anya ti makunam ita, tadito'y tangagyan. Anya ko matimakunak? Nagasat tangata ta makipagnaagtan dito'y? Masiguradok asaan tan nga agbisin akas kadagiti pada ta makipagnana dito'y Hacienda Gabriel. Ay, datan ti kagasatan kadagiti amin na makipagnana dito'y Hacienda Gabriel, bakit? Talaga Sigud mat makitaltalon talaang dito'y Hacienda Gabriel. Napagasatan ta, si katinapili idi ni Senyor Esteban nga agbalin akatalak di Villa. Hardinero aklang idi, bakit? Nang rugi ka akas hardinero laeng, sang kabasit asweldo ti inananusam iti. Agingga anakita ni Senyor ti kinagaget ko. Isu nga idinatayin da di katalak na aparaaywan kadagiti pagaayat na unay akabalyo, sakon ti imbaga na sumukat. Di makalti sweldom, kan talkan nakapayan ni Senyor. Kaslasak tibos dito'y noawan ni Senyor. Wan nga rod, iso asaya atom ti trabaho, Benito. Ay, saan nanaskan nga ibagam ti kasta, Pedrita? Benito. Amok ter aramidak. Sikakid di ati agtrabaho anasayat, tapno ited namat tinaan-anay apanagtalagnakan ka. Manak Pedrita. Apay, senyorita. Nakapsutak.
Mabalin akadwaan na kamapan ijaayan ni Julia amidway. Wana, isungarod a binilimnak ni senyor a makipagnaad ditoy, tasyak ti mangkita kan ka. Imbaga na ti kasta? Wan, isuan na patag ka kan senyor. Saan na nga akwen nga iso ti amatay si Kuko? Kun-kunan na dayta. Patyanak, maawat ng tumot dati kinapod mo. Diyak mo, manang. Ala, di ka na agpanunod iti mati. Saan ako na patag iti asawa? Di mo panunutan ti kasta. Ala, agrubot ka nga roten, tainak mo tin agsukat. Sige. Urayin kan tulangan mi dito'y sana. Wana, sige. Inak iti kalapaw mi kan Benito di talikod. Urayan naktulatan. Nasayaat. Muy bien, Pedrita. Kaduam. Agluslus siyaw manin ni senyorita. Saanan na iti midwife ti papanan ni da kayo. Mapan ni da kayo iti klinika ni Doktora Sandoval. O sige, ibagak na ita, senyor. Talaga nakapsutak. Kasto'y siguro ti agbalin nga ina. Talaga akasta, senyorita. Aglabas tumatla na ita. Sapay la kumaa. Wan, bunga la ti panaginaw mo dayta. Sumaya at tumatla ti riknam, inton agliman abulan ta si kugmo. Naragsakak tadanton anak ko. Ngam naragragsakak pa'y kumano di taltalikodan ni Esteban. Ay na, anos laang senyorita. Agbaliw to ti trato na kan ka inton makita nanti anak yo. Ngata? Wan, namnamaak dayta. Siyempre, no karuprupanan to ti anak yo. Pulos adinan mapaglibakan. Sapay ko mga rod. Taiso ti karuprupan to to'y anak ko. Dayta ti kanayon adawatem iti Diyos no agkararag ka. Ikararag mo, paasapay ko mata ni senyor ti umalaan na. Ne, asidag tayon iti pueblo. Amaguryo, idiritso na kami iti sentro. Oh, nakaruar kayo ni iti kwadra, stalyon, brutos. Agpada kayo agwapo. Ta sino katakpay dagiti sapatos yo. Si kalaunay, istalyon. Maibagay kalaunay asakayan ni senyor. Orayin tayo labit ni senyor Benito! Ay, Nakasaganan dagiti kabalyo? ariglado dan, senyor. Mapantayo ka din, senyor? Si! Oh, istalyon! Kumusta ni Sikan? Nagwapo latan istalyon, senyor. Kasmetlah kada kayo nga amo na, Pasablog daytan, Benito. Ay, sana pasablog. Taagpaiso, ti ibagbagak, senyor. Agpaiso launay. Bueno, hop. Sakayan mo ni Sikan ni Brutus, Benito. Ariglado, senyor. Hop. Vamos! Hey! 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 Ya! Ha! Ya! Ya! Ha! Dagasan na si Kani Ama Usep Benito. Agurin ni siya kaya turot. Well, senyor. Ya! Ya! Nagasatakmat amak ko na. Ay agasam,
Balin padawatan ni Senyor Esteban to'y may siya kabalyo na kaniyak. Yahoo! Tapno adalangat pagsakayak no mapan kami ti bantay. Iswa, panaganak mo't. Nya ay ati panagang bukan ka. Sika kabalyo. Dagasan na Senyor Esteban. Dagasan dakmatan. Di ka agariwawa. Ni Benito tiyag turong ditoy. Ayan mata ni Senyor Esteban. Detan. Siksikanat, Benito! Nakasagana kan, Ama Josep? Saklatin ang dagaskan kan. Agur-uray ni Senyor Ijay Turon. Ay, kastaya! Ay, katsakayak na ro dun ti kabalyo ka, tama pantan! Wana! Oops! Hey! Sumaruno ka kanya! Sige! Ay, sumaruno ako dun! Hey! Agasan! May palagip na katnurot kanya idi at kabanwaga! Naglanyak na kabalyo idi! Isa may pakat kuman itantikin na lain ko! At balitok pati sa pulang min! Masarakan nga ta dadon Esteban tinay kalya kinabaknang. Tudno nga tamot nga danay kalya kinabaknang iti masakupan ti Hacienda Gabriel. Gagayem, di uliway na denggen ti tuloy ti nobela tayo anapauluan. El Uro con Sangre! Insurat para iti radyo ni Leti Astudillo Aquino. Direksyon, Jun Ributazo. Technical Supervision, John Ligligan. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kenda ito'y ng istasyon.